Azul. Anṣuf yis-wen, wanṣuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda i wen-id-ḥawceɣ kra n leqdicat i d-yellan ass-agi n wass n ssebt, 8 yennayer 2022, ilmend useggas ajdid n tmaziɣt neɣ yennayer 2972. D leqdic i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer s yiwet l'exposition annect-ilat d tameqqrant, akked iɣenni kra n leqdicat i d-yellan zdat n uxxam umezgun n Kateb Yasin, dima dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ad nwali takwit akini d kra n les vidéos i d-nḥawec, i d-newwi ladɣa di yiwet la page n tneɣmast Rosa Drik, ma tebɣam ad tent-id-twalim. عليه أن هذا الاحتفالية تأتي في ظرف، وين مرة أخرى نؤكد أن هذا الموروث الثقافي، هذه المحطة التاريخية، ce référent chronologique، وهذه المحطة كذلك اللي تعتبر من إحدى كبريات محطات الهوية الوطنية، تأتي في ظرف وين اليوم الجزائر بحاجة أولا أنها تثمن هذا الموروث من جهة، من جهة ثانية أنه تجعل من هذا الموروث كذلك إحدى الوسائل أو الدعائم لتثبيت وتثمين الوحدة الوطنية ووحدة هذا الشعب العظيم. احتفالية هذه السنة كذلك تأتي في ظرف وين نحن بحاجة لبعضنا البعض، الجزائر بحاجة للجميع، وكذلك الاحتفالية هذه تأتي في ظرف وين اليوم مرة أخرى نؤكد أن الهوية تاعنا كاملة ومتكاملة. فعام سعيد، يناير سعيد إن شاء الله، أسقاس أمقاز، وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. بارك الله فيك. Iwa kan tignaw ad llint, ad d-ibdu Rebbi lxir-is, ad tkun ṣṣaba d lɣella. Ad nzizzel idammen ɣef yiri n wennar n tmurt, iwa kan aseggas ajdid, lehlak neɣ yir lmuṣiba, ur ɛniɣ amkan i d-heddreɣ, ad d-taweḍ ad tuɣal ad truḥ ɣef lexlawi. Tanemmirt. Tura.